nta kundi reka ndaritware nta kundi nzorya amapepe. Nashatse kugira ugume unkunda. Uru ndaniye muri urugo rwanje rutasi kuvuga ibejo so ahatamwe ku. Izana n'ijyumba. Ega n'amadolari mutse. Tugende bibya muzebi. Besha wagahungu. Wene wegera umukobwa wanje. Namukujije amabuno ubona ari yose. Ibyo munwa. Yo urazi kuyunya namukwesheje inkwano ntwatito. Wewe wagangu urabizi kweri wewe. Naye muzeka tugamba ki. Arafise ingeso ugamba ki. Muhara wo mwagaranyo. Naye ndagara mbere mukazi wange, mutwale wange. Tombeka maka. Atinze sima ibyo yogera ugagamba cyumi. God have mercy. Wewe wagakobwa narakubwiye. Uru ndaniye muri urugo rwanje rutasi kuvuga ibejo so ahatamwe kumva. Ubizi ibintu ndaniye nga mbarira. Iki kintu wandaniye nga. Neka pasinabuye kandi mutunga avuye muri Amerika raba. Nitegereje raba. Avuye muri Amerika. Nita bafata byo nibiki. Mumbarizi nitavuze nibiki. Nomenya ngoma mbiye. Ndaga guteye inkuru. Notanga ntupete nkomonya. Ubona wa mukobwa utazonkwete. Niho bafite urabizi wewe. Mubwire rero. Ahubwo ndanda kubwira. Chorera rero. Ega mungu. Chorera rero subiza inkwano z'abandi. Amucyane nako. Ayagara sente. Kati sente ndina. Gweka nkuwe sente. Mubambe. Gweka nkuwe sente. Kwata sente. God have mercy upon us. Izana n'ijyumba. Ega n'amadolari mutse. Ubwo ndagiye. Kwijana banzo kuramo inkwano z'abandi ndazisubira. Ndumva bakara amadolari. Izana ry'amarundi n'iryo mpara. Una madora. Izana ry'amarundi nyenzi. Iriko bwagaso. Kwe zino sente nyinji. Amadolari. Izana atana kabotoro karimu. Ubwo shiraki. Tugende kutwale wange. Ngo tugende bibya muzebi. Izana. Nta kundi reka ndaritware nta kundi nzorya amapepe. Mishikanje uragiye kweli jeje nabaye muzehera dukwishe meje hagiye atanshore. Nguyu ari hehe umuryamanye kwade. Rero wa mukobwa wenda kubwiza ukuri. Ndazi kirundi. Ukuvuga jewe nashatse kugira ugume unkunda. Jewe rero ndakubwiza ukuri. Ikintu ndakizi ndi n'umurundi pire. Ndi umurundi kabisa ndakubwiza ukuri. Ahubwo jewe bari baramfunze. Bamaze kumfunga nari nivye inkoko ku muntu araba ujya no gutoroka natorotse kugira ndondere ubuzima. Rero maze kuza kubonye ahantu ku rubuga. Oyazi nakubwira ngo ndazi ikigande, kijya si ikigande kwa rukubesha. Ya nindi minyene higiye ubwanje. None jewe gusa kuba nye twararanye nagutwaye ejo muzehe yavuze ati urabona ko muzehe namuvuga ati jereka ngende mubwo aho ndamutwaye. Kandi ko namugaye wanashana ubwo namuhaye amahera tunavwara. Rero jewe twararanye. Je imenye umero umugore kandi niri akazi kubona niko jewe mvise. Kayerere kubona nta kandi mvise. Rero kwibera hajya nyene. Yego kweli. Ubu nyene jewe nje kuba ngaho. Yego none jeri kweli nye basi genda gusavye ni haye rero tugiye hajya ubona. Ati inkwano zange ngo nje kuba muri mwaka kantuze akaruhu. Rega jeri inkwano nubwo baziguhaye mugo genda gukunda cyane gusumba nugiye abo yaraguhaye nizo nkwa. Cyo papa mukaye umuhijana. Oya none ubimbya none basi byarabaye byaraheze. Gusubira muno mwanya nimwe kwibanira je nawe duhige uburusha tugasakara. Twaho ubwacu nako tukare ahantu hari ubwatsi cyo tugasakaje twiberamwo ujya baduza kumenya ibyaci nawe twaramaze gutera imbere ibintu byose ni guhiga nk'ubu je navuye mu gasho nizi ibintu byinshi. Yo namenye mu nyuma ndayabonye. Yabonye gute no? Nibazi je ntubona ko ndi umuboga rega nubwo mvuye mu gasho
David God nguvu have mercy nzokora upon us. nakaya kazu tuzokavamwo tuje kuba mu nzu nziza sha jewe sinamaho karuri ndagiye naho twararanye ndaguhevye jewe urampevye jewe kweri ndaguhevye jewe kabona urantevye kweri Ndegiri